וואס מיר זיינען אלע כל השביעי. און וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאס דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח'ן. א דבר פלא אז די שקלים, ג' שקלים און תענית אסתר וואס בכלל איז גאר געווען ווי כמסופר אין די מגילה עצמה וואס אסתר האט אנגעזאגט איז דאס גאר געווען ארום פסח צייט און כולל אויכעט דער יום ראשון של פסח ויעבור מרדכי האט מען דאס דערנאך קובע געווען און דווקא אף על פי וואס מ'איז אויכעט עושין זכר צו דעם ענין אויכעט אין די סעודות פון ליל ראשון של פסח כמובן אין די פסקי דינים און הנהגת ישראל איז האט מען אויכעט דאס קובע געווען מיט א קביעות נתינת הצדקה און כמנהג ישראל דווקא לפני תפילת המנחה, און אויכעט דריי פעמים כמנהג ישראל, דריי מחצית השקל, וואס דאס דערמאנט ביידע עניינים, דאס דערמאנט חודש ניסן וואס דעמאלט נוצט מען זיך די מחצית השקל בזמן שבית המקדש היה קיים אויף מקריב זיין קרבנות כל השנה כולה, נאר דעמאלט איז מען זיך מחויב מער ניט ווי איין מחצית השקל, אט דא איז מנהג ישראל געמאכט אז מען גיט ג' מחצית השקל, און אויכעט כמנהג ישראל אז מ'איז דאס מפריש סיי פאר זיך און סיי פאר בני ביתו, כמפורסם ווי ס'פירט זיך בכל בתי ישראל וואס ג' פעמים הוה חזקה, וואס דאס איז נאך מערער מוסיף אין קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם על כל השנים כולם, ווערט עס אין אן אופן פון מיט א חוזק במיוחד, וואס דאס איז דאך אויכעט דער פארבונד. אז ימי הפורים דער קשר מיט דעם ענין וואס ימי הפורים האלו וועלן זיין אלעמאל קיים, ביז וואנעט אפילו אז מ'האט שוין די גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש, וכמדובר כמה פעמים אז מ'האט דעם מסמך גאולה לגאולה אין א סדר הפוך טון אויף אידן, אז מ'פועל'ט אז נאך איידער ס'הייבט זיך אן די גאולת פורים פון תשמ"ט, קענען אידן פועל זיין, במילא איז דאך א זיכערע זאך אז יעדער איז זיך משתדל כל התלוי בו אז זאל זיין תיכף ומיד ווי געבראכט פון זוהר און אויכעט דער מיוסד אין הלכה אין רמב"ם אז א איד דורך איין און איינציגע מחשבה על אחת כמה וכמה דיבור על אחת כמה וכמה מעשה איז ער מכריע דער כף מאזניים מכריע די משקלות און מכריע עצמו וכל העולם כולו מביא ישועה והצלה, וואס איז דאך פארשטאנדיג אז וויבאלד אז ער איז מכריע עצמו כל העולם כולו דארף די ישועה והצלה ארויסקומען אין די ישועה הצלה. הכי עיקרי, וואס דאס איז די גאולה על ידי משיח צדקינו, און וויבאלד אז מ'גיט זיך די ג' מחצית השקל, און מ'האט אויכעט די תפילת המנחה ובתוכה אויכעט די תפילת עננו, און מ'האט אויכעט אז מ'טוט די אלע עניינים אין בית שמגדלים בו תורה, נוסף וואס מגדלים בו תפילה ווארום דאס א בית הכנסת, און וואס דאס אויכעט א בית וואס דארטן מאכט מען החלטות און מען טיילט צדקה, ווי מען האט אויך געגעבן אויף צדקה נאך פאר תפילת המנחה די ג' מחצית השקל וואס דאס גייט זיך ווערט זיך אפגעגעבן צו דעם גבאי צדקה, און דאס אלס זאל ברענגען אז בקרוב ממש. איז תמורת די צדקה וואס דער אייבישטער האט געטאן ביז תענית אסתר פון תשמ"ט בבוקר און קודם תפילת המנחה ובעת תפילת המנחה זאל דער אייבישטער טאן נאך א גרעסערע צדקה און א צדקה נצחית מיט אידן. התמורות וואס פיזרם בין האומות, וואס דעמאלט איז דאך מפוזר ומפרד בין העמים, ווי איז ער זיי מכבד מקבץ ומלקט אחד אחד, און דווקא דער אייבישטער אליין טוט ער דאס אליין, ווי רשי ברענגט אראפ בפירושו על התורה, וואס דאס איז דאך פשוטו של מקרא, ועוד ועיקר אז ענינו פון פורים איז דאך אויכעט פארבונדן מיט זריזות, ווי מען זעט זיך בפועל אז בשעת א מענטש איז פרייליך על אחת כמה וכמה אז א איד איז פרייליך אין א שמחה של מצוה, אט א דעמאלט טוט ער כל הענינים בזריזות הכי גדולה, און ווי ס'פירט זיך אויכעט ביי פורים איז מען אויכעט מצרף און מען ווירקט איין אין דעם אופן ביז אויף די קליינע קינדער, ביז ווי מען זעט אין מנהג ישראל אז די וואס נעמען דעם גרעסטן טייל אין מעשה פון מחיית עמלק צוזאמען מיט מחיית המן ווי אין קריאת המגילה איז דאס ניט אזוי די אנשים און ניט אזוי די נשים, ביי זיי דער ענין מער ניט ווי בדיבור ובמחשבה, דערנאך איז אויכעט דא ווי מ'האט געזען ביים נשיא דורנו ביים רבי'ן דעם שווער, אז בשעת מען פון די באשטימטע ערטער אין די מגילה וואו מ'האט דערמאנט המנ'ן מיט נאך א ווארט דערצו המן הרשע וכיוצא בזה, האט ער אויכעט גענומען איינטייל במעשה דורך טופען מיט די רגליו הקדושים, על דרך זה אויכעט ווייס מען זיך דערפון און מ'גרייט אויכעט צו די קינדער נאך אין תענית אסתר אז זאלן זיין אנגעגרייט מיט די גראגערס און מיט די פארשידענע דרכים, אז בשעת מ'וועט דערמאנען דעם צורר היהודים אט דעמאלט וועלן זיי גלייך ארויסשטורעמען אז דאס אז וואס ס'דארף מיט אים זיין על דרך ווי ס'איז געווען בפעם הראשונה, אז אין הימים האלה נזכרים ונעשים, וואו נאר ס'קען עפעס זיין א קא סלקא דעתך פון א המנ'ן. פארטרייבט מען אים ביז וואנעט ער ווערט אויס מציאות און ער קומט גאר אפילו ניט צו זיין מחשבה, על אחת כמה וכמה צו אזא מין דיבור, על אחת כמה וכמה צו אזא מין מעשה, ואך טוב לישראל, און ס'איז בטוב הנראה והנגלה ווארום מ'האלט שוין וואס כלו כל הקיצין, און מער ניט וואס מען ווארט אויף פארענדיגן דעם פוצן די קנעפלעך קומט גלייך משיח צדקינו, איז דאך פארשטאנדיג אז מען געפינט זיך אין יום טוב'דיגע קליידער ווי ס'פאסט אויף קבלת פני משיח צדקינו, אפילו אויב בחיצוניות איז דאס ניט ניכר, איז דאך דער קלייד דארף זיך זיין צוגעמאסטן ניט לויטן מענטשן און ניט חס ושלום פארקערט, ניט ער מאכט זיך א טפל צו דעם לבוש, נאר ער מאכט אז דער לבוש ווערט א טפל ובטל אל האדם המלובש בו, ובפרט אז דאס איז אן אדם אויף וועלכן מען זאגט אז דאס איז אדמה לעליון, וכמדובר כמה פעמים, וואס דאס איז דאך אויכעט ביתר שאת וביתר עז, און בהקדמה כאמור, אז מ'וועט געבן דאס איבערגעבן אויכעט צו די וואס הערן דאס בלאו הכי הערן זיי זיך אליין, אויך צו די וואס הערן ניט, על אחת כמה וכמה צו נשים וואס א ניט נאר אף הן היו באותו הנס, נאר די גאנצע מגילה ווערט אנגערופן מער ניט ווי אויף א שם אישה בישראל. און וואס זי איז דאך בדוגמא אין פון אלע נשי ישראל ובנות ישראל במשך כל הדורות כולם, על אחת כמה וכמה אין דעם לעצטן דור פון גלות, וואס דאס איז דער ערשטער דור אויכעט פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו כמדובר כמה פעמים, ועל דרך זה אויכעט צוגרייטן דעם טף די קטנים וקטנות אז זאלן וויסן זיין אז זיי דארפן זיין צוגעגרייט ביתר שאת וביתר עז לכל ענינים פורים הבא, ווי מ'זעט זיך אויכעט בפשטות אז די גרייגערן בעיקר ווערט געטאן דורך קטנים וקטנות אפילו טופען מיט די פיס, על דרך זה אויכעט אין מנהגי ישראל איז דאך דא כמה מנהגים וואס ווערט געבראכט אויכעט אין שולחן ערוך און מ'איז צוליב זיי מתיר כמה עניינים, וואס איינע פון זיי איז דאך אויכעט אז מען טוט אן. א מסכה, א צודעק אויפן פנים, א מאסקע, כמדובר כמה פעמים, וואס די עיקר טוען זיך דאס אויכעט קטנים וקטנות, און דערנאך באווייזן זיי דאס ווי אזוי זיי האבן אין דרוף אויסגעפירט און ס'איז געווען בהצלחה וכל רואיהם ישבחום ויברכום אז זיי זיינען זרע ברך זרע ברך הוויה, ובמיוחד אין די צוגרייטונגען צו ימי הפורים האלו, על אחת כמה וכמה במשך פון ימי הפורים כולל אויכעט דעם צווייטן טאג פורים וואס דאס אויכעט שושן פורים. די פולישע בת כסלו שמו בשם בת שמחה. יהי רצון שתהיה שמחה בביתנו ובכל בית ישראל. אמן אמן כל טוב. השוחטים של הקהילה בהשגחת הבד"ץ, היום בלילה יש לנו מיטינג עם הרבנים בשביל החוזה לשנה חדשה, שוחטים בסונדסקי אוהיו בשביל הקהילה, מבקשים ברכה מהרב. בהצלחה רבה ובשורות טובות, ואין בשוחט אלא למשל, וכתוב בחסידות הפירוש שהוא מתאים לפשוטם של עניינים, ועל ידי זה עושים מבהמה על ידי שחיטה, ואחר כך שחיטה השחיטה היא כשרה, והיהודי אוכל את הבהמה, אזי מעשה הבשר בשר אדם. מיט הצלחה רבה, וכפליים לתושי', וכפליים לתושי', כפליים לתושי'. און ויהי רצון אז דאס זאל נאך מערער צוהיילן דעם לימוד בתורה וואס קומט גלייך נאך ויקהל פקודי, וואס דאס איז דער ענין פון ויקרא אל משה, וואס שטייט ניט ווער ס'איז געווען דער ויקרא, און ווי ער טייטשט אפ אין דעם זעלבן דרוש וואס רעדט זיך וועגן המצוות הן שלוחי, טייטשט ער אויכעט אפ אז דאס איז געווען נאך גרעסער פון כל השמות נאר לא אתרמית לא בשום אות ולא בשום קץ סתם ויקרא, און דאס ווערט נמשך און דאס פועל'ט אויף אז ס'ווערט אן א' זעירא ואת מי אשכון את דכא ושפל רוח, אז דווקא מתוך די שפלות, ניט חס ושלום כאסקופה הנדרסת, נאר אדרבה ער איז אן עבד מלך, במילא איז ער מלכו של עולם און ער ווערט בעל הבית אויף זיין עולם קטן זה הגוף, אויף זיין עיר קטנה און זיין עולם קטן זה הגוף וכו' ובכל מציאות שלו, און דורך דערויף ווערט ער אויכעט מאן מלכי רבנן א בעל הבית אין דער גאנצער וועלט ביז אין גאנץ סדר השתלשלות, און ער זאגט דלא גלות און עד מתי איז לא עכבם אפילו כהרף עין, און ס'קומט גלייך משיח צדקינו.